Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sika magayam ti lumabas, Maribeka, sa dino ti papanam. Ijay man ayan dail si at taga-amyanan. Aywan mayat dayta. Makilamay kamot tapno ada kadwada ijay. Wen double purpose manan maray. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan? Double purpose, makilamay kan makisugalak. Damag ko kat adda kanu ti sugal kat. Anya? Close friend ko jay bakit anatay. Anyat amu tayo ngay. Ang mga no ikanak iti swerte maray. Ay unay kan mare, saan anasaya ati kasta ka panunutam? Kasano numasyan di bakit kanyak, at pangabakan nak. Numanga bakak iti sugal, ilibre kan to mare. Anya? Sa dino man ang tinapanan na Beka, es may bakit. Sa din no kumapay ngay, adamanan ijay lamayan Anya, nay, apay may kapinalubusam. Ay nawaw, ay nga ron ti maaramidak lakay, amumet ti ugali ti anak ta. No anya ti kayat na, isumet ti aramiden na. Sigurado asugal manayin ti gagara na ijay. Damag ko siningir na ti tangdan na kensalya. Jak amo no apay akas de ti anak ta. Babae asugador, awam mo agsugsugal kada ta adwa. Anya nga ron tinamnamaam kat sugadurmat dagiti gagayem na mangibabain na dya tao. Siyak lang ti mauma talaga amapan ko guyudan ijay lamayan. Naimbaga-bigat mo, Terry, bakit? Kastamat lakay. Sino di tataulan ti asaw? Ni Maribeka, nasapa ang nagawid. Nasapa ang nagawid? Naggapo ijay lamayan. Ay, nakilamay nga rod, ano kasta? Nagpatpat nag-anak isugsugal ko nama. Anya? Kat isumot, close da kanu ngamin iti bakit anatay. Ang mga no ikan na kanu iti swerte kung kunana mo iti kalman. Ada ayamot kasta. Jak amuman iti dayta babae lakay. Saan mo't asugador da tata Eduardo kanana ismi. Isula ang man ti kasta. Na-impluensyaan kadagiti gagayim na apada na asuki ti sugalan. Apay nga itakala ang anagawid, Beka. Ay nawaw, ninanang mat, common sense matan Nagpatpat nagkaman anak isugsugalan. Wen takunak no agswerte ngamnay, saan mat pasamak? Makitam dayta, agsaysayang kala ang iti kwarta. Saan pa'y mat analpas ti lamay nanang? At dapay namnama ang mga bakak. Agungitan ni tatang mo. Close ko nga rodjay na tay abaket. Anyat amu tayo ngay, amangan no pagswerten nak. No mapasamak dayta, di ada kwarta tayo. Ado ti biyag adi nadaal dayta asugal, iso nga itapay laang, isardeng maun. Ay, saan ang mabalay nanang? Diyak pa'y nakabawi tinaabak kanyak, sayang dayjay. Saan ama sayang ti kwarta no saan ka kumaan nakisugal? Si kantumo nga men, nagtangkang ti ulaw. Kalpasan anangan dayta babae, naturog mutaw na dagos. Di na mapanunod mati tumulong iti trabaho na. Amo na mati makipurdiya ng jak amaw. Uy, makipurdi ang agpaisaw. Ngam saan mo tagumatang iti abasto tayo. No ada mapurdiyaan na, agdiritso ang makisugal. Isu nga iti kasta nga edad na, awampay ti urnong na. Alya nga raw tinamnamaan tayo iti sugador. Biyag na ti madadal iti kastangar aramiden na. Anya ngay nga raw. No di nalatadenggan ti pamagbagata ay awanan.
Kaasin to day tatao no matay tabak ay. Ikanak man iti kwartam, nanang. Ay nawaw, awan ti kwarta. Pangalaak kumangay. Adamot nakitak nga insilupin nyo, nanang. Anya, Sige na, nanang. Uray 500 laang no iso. saan amabalin amaksayan ti kwarta nga iduldulin kaw? Para day jay itinwang nga arapa at mi agatangan kanitatang mau. Di kay ka di madanagan, nanang. Isublik mo't laang no mga baka. Ustaon ti sugal. No awan ti pakipurdiaam, tulungam kit dinitatang mau iti trabaho na. Ni nanang mo't. Last chance kon ita. Maitabo nun tinatayin ton bigat. Last chance kon mga bak ita. Di mo ipilit ti kayat mau. Saan na pang sugal ti kwarta nga iduldulin kaw? Anyamot ton. Kahit sa di naman ang ti papanam. Inak agdiskitar iti pagsugal ko. Sa dino ti papanam manong alan. Ije garden manan Apay ka day? Adda ka din ni Mari Tere ije balayaw. Hoy, madamati panagdalus na. Adda ka di masapol mo kinkwana? Ay kwa. Adala ang tikayat ko nga ibagakin kwa na manong. Agdiritso ka ni Jibalay. Uwan sige. Agyaman ako na manong. Pasensyakan, Maribeka. Kalkalpas laang ti dalus ko. Okay laang, Maray. Anya nga minan ti masapul mo? Ay, kastoy ngamin, Maray. Kasapulak ti kwarta, itamot laang. No, okay laang kin ka Ununaan kan, Mare. Sa anak nga agpapautang. Ay, kwa, Maray. Adda ko maisaldak kin ka. Anya dayta? Anya ti isaldam? Daytoy Maray. Ay nawaw. An-anwak dayta, Mare? Isaldak pa'y ken ka. Uray 1,000 laang, Maray. Di ka madanagan. Agbayad ak tumatla adagos. Ay, saan ang mabalin, Mare? An-anwak ko mata national ID ngay. Grabe ka mat. Inururay ka iti manunga oras. Apay, Mare, naibusan ti gamit mo? Iso aday ta ID matan ti umay mo isalda kanya? Una yan. No di mo kayat di saan laang. Si kalaang ayat ti ada istor na. Ay nawaw. Uray asino, Mare. Awan ti mayat amang salda iti aydem. Scammer ka mo't. Scammer nga mat nga ibagbagam dita. Ada ini-scam ko ayakin ka. Agraraman kakit diya. Ay, day tapay lang mat babae ti mang dadal iti plano. Ay nawaw. Asinaw ti dakdakamata. Kaya niya plano mo ti ibagbagam dita. Ay na, marurudak ka talaga, tatang. No agistorya ka, kumplito mo't atap no amaw, tapno maawatak maut. Ay, awan, tatang. Buludak pa'y man ti tricycle yaw. Ano am ti tricycle? Ay, kat pag-service ko anya pa'y kumangay. Lay, pangaasim no planom ti mapan makisugal, di mon itulaoy. Saan ang mabalin, tatang? Naipos lang rodan ti pordiam, day tapala sugal mat, yan day ti utek maw. Ay, anyan, namin anumutin an abak ka, ang di kalatag nakam. Di ka mabain, asi ka tisuki tisugalan. No sa dino tayan tisugalan, isumot tayan maw. Ay na, addan to pagswertyak, tatang. Saan lang ay tatal daw? Di mo ipilit ti kayat maw. Usarag ta tricycle inton madamdama. No di yung kayat ngay pabulod, saan lang? Kabalakmat ti magmagna. Siya nga kilo man nga asukar, tiri nakkaw. Day talaang, nana? Wag. At to, iti bayad kaw. Ay, ada ibagak kata kayo, nana. Maipapan kinibeka nga anak yo. Ay nawaw. Apay ti anak kaw. Anya tinapasamak kinibika. Awan ti dakas anapasamak kinkwa na, nana. Kaya't kula nga ibaga kada kayo, akum kumpurmi mutten ti isalsalda na. Nalabos ti kasta, kinaadik na iti sugal, nana. Agraman ay di na, kaya't napay nga isalda kanya. Anya? Kano pay? Itay agsapalaang, nana. Makaungot apim manaw, tadyak intot ti kayat na. Bantayan nyo ti anak yo, nana. Saanan anormal ti kastangar aramiden na. Agkapi-kapay lakay. Agyaman ak bakit? Awan anyaman na. Ay, huwag kayam. Imay ka din ni Maribeka, diti balay itay agsapa? Wen, maasarak na rod king kwa na. Apay, anyat imay na imbaga aya.
Isalsalda na kit diti national ID na kanyak. Anya? Grabe nga rod lakay. Talagaan na adikan iti sugal. Isumatan ti suki ti sugalan dito'y lugar tayo. Babae pa imat nga rod. Dayta nga rod lakay. Awanan ti kwarta na iso akum kumpurmimatan ti isalsalda na. Ammo ka di danana isme ti may papanti pa ng isaldana iti ID na? Wen, imbagak kinana ismi itay, ta imay gimatang iti asukar. Kasi damot piman. Tinamnaman da akatulungan da kuma. Suki matan iti sugalan. Bika! Bika! Limar manan. Sigurado nga ijilamayan manan tilagturungan na. Binaybay akaw ta na uma akaw namang bagbagakin kwa na. Kalukwat ker aramidan day ta babae lakay. Apay kaday. Agasiman, ta isalda na kit din, agraman national ID na. Ay nawaw. Asinaw tinang isaldaan na. Ni Tiray, na imbaglaangan ta saan nga uto-uto ni Tiray. Ay na, nakababain launay magtikas na nga aramiden na. Hay no siya, nauma akaw lakay. Anya nga raw ti aramiden ta. Panawunan tapno ikanta iti pagadalan na. Saan matay na maala iti nasaya at asaritaan ti parikot takin kwa na. Sa anak ang makaturog lakay. Uray siyak bakay. Madanag anak launay iti anak ta. Anya nga ron ti aramidin ta. Sigurado nga agsapan tumanan ti panagawid na dayjay. Alaem ti flashlight bakay. Ay nawaw, apay ti flashlight. Mapan ko sukunan ti anak ta ijilamayan. Mabidla nga raw, taala ak ti flashlight. Sumuro taking kalakay. Mala agawaam nga raw. Ay, nawaw. Anya ter aramidan nyo dito'y lamayan, nanang, tatang. Anya kumapay. Umay na kasukunan Magawid tayon. Agawid tayon, Bika. Saan ang mabalin nga agawidak? Sayang mo't, sapay mga abakak. Pangaasem ta di kag patangkan. Umuna kayo nga agawid ta sumaruno akto, nanang, tatang. Intun kwan, agsapa manan ti panagawid mau. Saan nga rut ang mabalin, nanang? Agsuswerte da tao kat. Kunak tumat kada kayo. At danto ti pagswertiak. Awanan tiyado asaw. Agawid tayo. Nakababain ti kas nga aramidam. Suki kamutan iti sugalan. Suki no suki. Basta siyak, sandak ang mapilit nga agawid. Period. Talaga anatangkenan ti ulo na ita-tao bakay. Anya nga ro ti aramidin ta, lakay. Irwar maw dagiti bado na. Ay nawaw, apay dagiti bado na lakay. Ipadas taman apapanawan. Awan samit ti papanan na. Tapno at napagnakman na bakay. Saan natangamin nakabuting kahit? Wamaki di Aramidin ta day ta. Ang mga numakaamiris matang ti anak ta. Kumaa. Sakit ti ulo nga minayon ti ipapaay na. Tunggal adda matay. Adda akanayon na makisugsugal. Dumayo pa yan. Saan lang alamayan ti pakisugsugalan nan? All around matay. Lamayan man kan saan. Mairwar ka di amin agamit na. Wain bakit? Irwar ta amin. Tapno adda pagnakman na. Inrori mo dagiti gamit yo, Tata Edwardo. Gamit ni Beka dagita, alan. Ay nawaw, apay mo nga inrori yo, Tata. Papanawon main. Ha? Apay, anda ka di pa langit di lamayan? Wain, saan ang nagawid iti rabi ay? Kinapudno na, napanmisinukaw. Ang dakaskit na iti panagsasaw na. Ay, una yan. Narigat ti kasta, Tata. Nako nampay, stress la akalayo na. Husto mo't kit din o papanawan niyo. Barang no isot pagnakman nan, Tata. Narigat ngagpayso no sugal ti adday ti utak na. Isuntumot lang ti kakaasay no madadaal ti biyag na. Di namat ngamin ammo ti agkontrol. Nay, apay nga enroll yung matan amin dagiti gamit ko, tatang. Agsapul kan iti pagnaedam. Anya? Pumanaw kan diti balay.
Ni, di dak kumamutrabakan akasta tatang. Sana amang rabrabak. No anya ti imbagak, isaw ti aramida. Ni kat sa dino nga rudan nga iti papanak itatatang. Si kaamatan ti makaamuak. Parikot mo matan layta. Awan mo't dengdenggam asaaw. Ay, tatang, awan ti amok apapanak. Nagawid ka magaya, may. Nanang, pangasiyo ka di Di dak pagtalawan. Pasensyakan, ngam day ti desisyon me kinitatang mau. Anya? Ay kat kasano ak nga rudan nga nanang. Tapno nawaya ka ang mga aramid iti kayat mo. Awanan ti bibiyang me kinitatang mo. Nauma kami metan amang bagbagaking ka. Ay na, maasyan kayo ka di kanyak nanang. Awan ti amok apapanak. Kasta ti kayat mau, saan ka day? Ay, saan tatang? Ikarik, isardang ko ti panagsugsugal ko. Pangasiyo ka di at adidak papanawon, tatang. Nakapagdesisyon kamain kananang mau. Kat no anya man ti desisyon may, isaw ti masurot. Ay nawaw! No kayat mo tital na kan ragsak iti biyag mo, aramidam nga rod dagiti banbanag ang mangipaay iti daytaken ka. Liklikam ti anyaman nga aramid ang mabalin apakadadaelan wenno pakaysagmakam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.